Malaysia, aró kessú kessú oinno oinno decór maze giyé goi. Beggún nize duk goríyore, héndilla hórat tórat loi, héen gorí sola forer hísabe. Zedún manúic, hédun añçe de ítarar ham goríbar de tor zaga nái hísabe. Tonga tongir hálotot táka foijje hísabe. Honó boitta bát dua háiyore foran basai failleyó, Mogor elómor entú, ahlakor entú, añárar fuasá beci borbad zargói. Fuain hoó de iín manúicor sara. Zendilla gasór sara fira zara noóile, gas iín bála gorí gula node, ba gas iínot gula nodóre. Héndilla Ruáingga koumor uzu zodi, Ruáingga zatir gura fuasá iínor uzu zodi duniyair ehsán goróiya ókkole insánor human right azadir uzu báfana sinta goróiya ókkole zodi híyal node de óile, fuasá iín beci borbad zaibogói. Fuain borbad gile juan borbad, juan borbad gile bura borbad. Te añárar mamela yá hondilla ói giyói. Fua hale nobuzér, juan hale elóm nái de tolla gorí nofarér, mane bura hale ar nofarér. Ehón tolla añára sóro fuain suaindóre cíka cíki goríbolla buliyóre añárattú beca beci ehónor hálotot beci dhoóñr suabor ham buli añárattú buzón sa. Tiañ foicá doiya ókkolóttu saájjo modot goróiya, kitab fottor doiya ókkol. Héndilla honó zagattú tiañ foicá nofailé yó, mana mofto óile mana mofto. Allaré razi goríbolla niyot goríyoré, e Ruáingga koumor fuain suaindór elóm adde ahlak hásolot bála gorí faibolla buliyóre, ze zendú faintú cesta fikir gorón nan, hálotor cahida mutabek beci dhoóñr suabor ham. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam óite yar agor poigambor ókkole gura fuaindóre elóm ahlak cíkaibólla, torbiyot dibolla, ítar juanki adde ítar buróti, duniyai ahérator bálair maze furussá bebohár ói faribólla buliyóre, córo hále fuaindór adob ahlak banaibólla, fuaindór elóm dibolla buliyóre, ambiya ekram ókkole cesta goijjé de tará niki Allah taalar mohlukor bútore beci uttom. Zendilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame 7 bosór óile nomaz foribólla hókum goitto hoiyé fuaindóre. 9 bosór óile nomaz no foille hámaha fore fán zobordosti goitto hoiyé, bolazori goitto hoiyé. Ar bisán, zar bisán taré forot gorí dito hoiyé. Héndilla Lukman alaihissalamor hotá, yáto íba poigambor óit fare, yáto uggwá boro sólehin ólor bútottu. Íbaye yó, يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. يا بني, ó fut, لا تشرك بالله, Allar sáte cirik no goribi. Cirik hoó de yián, yiánor bútottu aró dhoóñr zulum ar nái. Héndilla nizor fuaré foóila cúrut cirikor, cirik haré hoó, cirikottú basibólla cíkka diyé de, yiánoré Allah taalaye Kuran Córifor maze ainné. Hozorot Moriyom maar feçottú zettót maze óiye, maaye mandil de hísabe Baitul Mukaddasor hédmotolla, Latura táite táite Baitul Mukaddasor maze di félaiye, latari maze de, ere yó gor hédmot Zokoriya alaihissalamor nosibor maze aiccé. Ela só, baf mori, feçot táite baf mori giyói de udda. Hamai, fuar hamai no háibolla buli no sa. Maiye de asé, uggwá maiyafuaye. Keén himmot goríyore Baitul Mukaddasor hédmotolla ziyóre de félaiye. Zi híba ere, Hozorot Zokoriya alaihissalam Allar uggwá ulul azmi poigamboror andare torbiyot faiyóre, Islami torbiyot faiye. Aziya hono oinno ekkán hono zagar maze duanot sóori dibolla no mane, maincór górot ham goitto dibolla no mane, mosjidor maze hédmotolla mainne. Kiyólla mosjidor maze ambiya, ulama ókkol, abidin ókkolor torbiyot gá hísabe fuare ere mainne, ere dibolla. Añárattú inottú sobok lon sa de ki, maa babottú gura fuaindóre bála ahlak, iman, Islam, sóiyi akida, sóiyi torbiyot, iín añára cóñço táite táite fuaindóre dibolla añárattú cesta fikir tákon sa. Fúde madarasar maze alem ókkolore gosái dile no óibo, nizottú yó fuaindóre tuai feçaiyóre, rastattú kune córottú tuai feçaiyóre, góror maze, ene, elóm eskulot fori aiyé de híin góror maze mattú bafottú buzái zai don sa. Héndilla nizor fuain aindóre kitab buzái di fare, fonná buzái di fare de, héndilla maa baf bonibálla buliyóre, nizor fuain suain héndilla elóm ola maa baf bonibálla, fuain suaindóre cóñço táite lóti madarasat, eskulor maze, elómor maze don sa. Ehótalla añárattún fañs ottó foroz nuwas hoó de yián beci boro jinis. Nuwas yián Allar poigambor ókkole foijjé de endilla nuwas óibolla, siddikin, cuhada, salihin ókkole foijjé de endilla nuwas óibolla. Ze nuwas forile manúic oinno ze hono hóraf kamottú basé, héndilla nuwazi boni de endilla nuwazi bonibálla buliyóre añárattú cesta fikir gorón sa. Zettót maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame háñt bosóijjare nuwas foitto hoiyé, hámaha háñt bosóijja nuwas foitté, 5 bosór óite íbare fonná diya foribó. Fua 5 bosór óile íbattú nuwasor masala mosali cíkka ón dorhar. Toi ene háñt bosóijja nuwas fori faribó. Yiántu buzá zadde 5 bosór óite góror maze raái no faribá fuain. Mane, moktobot, madarasat, eskulor maze di féla foribó, din cíka cíki goríbolla. Toi e hotalla añár e hotá hás gorí, añára fuain, fonná ola bointe, ziba Ruáingga Hanif script asé, nizor zuban loiyóre leká adde fora cíka gorá foribó. Oinno zuban loi óile fonná foitto saile fori fare, mogor mukammol furuf sáf fori no fare. Duk hocto de tolla fuainde fonnáttú lami zagói. E hotalla beggúne berai surai doriyóre nizor ziba zati fonná, nize uggúa zat bonibálla yó de asé fonná íba lage, leká loiyóre. E hotalla e Ruáingga fonná fora fori ibáre añára beci daf goríyore gorí. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.